Amahoro abakunda imico n'akaranga vy'Uburundi, jewe ndi Feliciano Bankunguka, muri ya ntumbero yo kubandanya tumenya imico n'akaranga vy'Uburundi, uyu munsi murabona ko turi kumwe n'umukurambere agira tuyagire utwaho hambere. Amahoro neza mutama. Ego, izina ninde? Ntankuriye wande? Sugwavoba wande? Biyongo vyande? Ntawuzi, yashize ngaho nyene. Ego, mutama, twagira tukwibarize. Aho hambere wowe ucaruka, Abarundi wabona bambara gute? Abarundi bambara impuzu z'ibiti. Bambara impuzu z'ibiti. Impuzu zivuye mu giti. Yego, zivuye mu biti. Umumanda. Umumanda. Mu giti c'umumanda. Ego, vyagenda gute? Ariko bazidoda n'impuzu y'imangu. Bazidoda n'imangu. Abo badoze n'imangu bagaca bagenda bakanikira, banikiye izumye bakanura, iz'umugore nazo bakagenda kurondera urushanga bakazidoma bakaziha amabara. Baca bajana mu rushanga, bakazidoma, bakaziha amabara. Amabara. Bazidoma gute? Bakoresha ikintu c'irenga bagahingura neza nico baza bakoza mu rushanga badoma kuri ya. Baca barondera irenga. Kugira irenga tubona ritoboye, bagaca baza baradomako, badoma kuri nyampuzu, badoma kuri nyampuzu. Igaca igira rero, igaca igira amabara. Hanyuma mu kuzambara? Bazita ngo n'ibikwembe. Bazita ngo n'ibikwembe. Bagaca bambara akaziya gutya gutya. Akenya akagenda. Akagira gutya hama rero agakenyerera akagenda. Akagenda. Aha rero ubu tubona abakenyezi bambara impuzu z'ubu, tukabona bavuga ngo n'ibikwemu, niryo zina ryaje riva hiyo? Yego. Abagabo nabo baca bambara gute izo mpuzu z'ibiti? Impuzu z'ibiti urumva barazambara urumva nk'umutamana nyene wowe ashira agapfundo ngaha. Umugabo yaca ashira agapfundo ngaha. Akambara agakenyera n'umukenyezi agakenyera. Agaca adengadenga agenda. Agaca azana n'umukenyezo ngaha munda rero agaca adengadenga agenda. Atambaye impuzu y'ibiti naho yambara urushato. Utambaye impuzu y'igiti yaca yambara urusato. Urushato. Ni nk'ibihe bikoko bakunda gukura kw'isato? Kuko impongo. Impongo. Agaca ashira kuri urusato agaca yigira. Yego, none Bararunyukura. Bararunyukura. Kugira ngo rworohe. Kugira rworohe urwo rusato. Nta tundi tuntu tw'udusharizo baba barashira kw'izo mpuzu? Kera bashirako impuzu gusa. Imyipfu niyo bashirako. Urutugu kugira bashira ku mpuzu bambara abashingantahe. Kuba abashingantahe bambara hejuru baca bashirako imihifu. Iyo mihifu. Imbega. Imbega. Imbega, bambaye imbega. Ivyo warabibonye rero? Barabibonye. Warabibonye. Iyo mihifu yoba yava hehe? Imyipfu yava mu biti bimeze nk'impuzu z'ibigazi. N'ibiti vyari bimeze nk'ibigazi, bikava hehe? Bakabikura ku mpuzu, iyo myipfu bakabikura ku mpuzu kuri ya bibabi vy'impuzu nyene. None ahantu wewe woba waratembereye ukabona abantu bambaye impuzu z'ibiti hoba ari nka hehe na hehe? Hari hose. Hari hose aho washoboye gushika? Hari hose. Bari bwabo impuzu z'impuzu z'ikizungu bari bwabo bazikura hehe? None nkarya nk'umukobwa nawe amaze gukura cyangwa atarambara nawe yaca yambara iki? Ubuyonga. Yambara ubuyonga. Indwara zo kuzana amabere atatu abayeho yambara ubuyonga. Yambara uruyonga. Uruyonga rwava muki? Umususu. Bava mu misurusuru. Yego, watuyagire rero ingene impuzu bazikoma. None igiti baryamika hasi ngo bakomereko bacita iki? Umugombero. Bacita umugombero. Nico baryamika hasi rero bagahonderako. Yego. Hama rero izo mpuzu z'ibiti zirateba zirahava rero. Yego. Hacaza Bazana imikarikopo. Bazana ikarikopo. Abagabo bakaca bambara imikarikopo. Izo nazo zaba zivuye? Iyo zambara hasi kuba biga kera. Hari ku Babirigi. Urakoze cane. Aha twagusanze twari duteramiye ni hehe? Aha ni mu Rutana. Ni mu Rutana, ikomine? Rutana. Egome, intara? Rutana. Intara ni Rutana. Turagushimiye rero mutama kw'ico kiganiro udushikirije kijanye n'ingene kera bambara. Uragize neza.